cewek lu deh. Eh, alah. Amang, gilo selingkuh, gilo selingkuh jo sabanta lu. Eh, yang selingkuh tu sia? Ba bantuak, Pa. Eh, apo leh? Eh, caliak. Oh, iyo bantuak baruak lah. Iyo. Lamo-lamo itu, untuak jawi lun tagih leh. Anak pamali. Eh, cewek tak 10. Ujo dulu lah. Ka den dulu ni. Cak cewek den dulu ni dak. Eh, itu lai jadi masa depan den tu di. Mano anak awak tadi, Ces? Jupe samo Rasid. Jawi lah, gi gumpuik dia. Oh, ayam lah kurang ah. Tantu kama urang tu baduo doh. Ndak malala lah tu, eh. Si Rasid, si Jupe tu. Nampak-nampak. Lagi malala ka malala satiok ari tu. Bongisi lah ko, eh, Ces. Udah lah, ngecek kanyo lah. Eh, udah dak pandai mamongin anak deh, deh. Ces lah mongin anak deh. Kalau udah aku tambung lah, kalau main tobek, udah aku lah. Mode iko dak tolok udah deh, Ces. Lah, mau diajo ni, sekolah dak lo umua lai si Rasid. Tah, entah ka jadi apo lah anak-anak tu suak. Ka jadi apo anak kito suak lai, Ces? Sekolah dak umua, bacewek lai umua deh. Tah, itu gadang dulunyo. Ya ampun, wak, eh. Cewek lo karajo. Ama tu inyo deh. Mungkin apa deh? Apa ado bacewek lu deh? Eh, alah. Ama gilo selingkuh, gilo selingkuh jo sabanta lu. Eh, yang selingkuh tu sia? Ah, udah yang selingkuh tu nak. Onde, onde, onde. Kalau iko kayak urang baru deh. Oi, ayam ni kuruang dak busuk-busuk jo ayam ni deh. Iko melok no obuik eh di bos ah. Di bos ah, rancak obuik awak. Ayam memang mode iko dak perlu digureng ni kau obuik deh, deh. Jawi lah kuruang, San. Podang kapalo ayam eh, bos. Jawi lah kuruang, jangan malawan dah, bos, lai. Ulun lai, bos. Eh, kuruang jawi. Eh, Rasid, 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 Rasid. Anak Pak di mano? Tadi deh siko eh, mano yo kah? Mano, Cek? Pai cari. Yo, cari dulu. Rumpuik jawi alun masabik-sabik dari tadi. Wah, ka mano ambo pisau ni, ni? Tapi pai nyabik rumpuik jawi. Rasid nan cari. Eh, iyo. Pisau ka kok. Terus. Deh, lamo apa jo ama baliak tu, anak tu lanjo dak tu. Mintak kori. Caliak kalua lu nyo. Ini budak pian tu, Ces. Eh, ya, Julia mano pe, Ces? Tahu lo, ka kama tadi pacah-pacah baju ancak ka kama. Ui, lah samo yo anak kama. Tapi malala tu nyo. Apa? Den, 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 den. Ko anak apa lah tibo? Cantiknya anak apa hari ini? Eh, ayo, nak. Jan biti-biti lanjo deh, jawi dah boben deh. Biti lanjo mintak jo ka apa tu ri. Nun tajuo jawi pa lai. Pajuo jawi cuek pagi ti lanjo deh. Anak pa lah baliak kan baru kini, eh. Lah kin rancak anak pa kini mah. Ayolah, ama ka dalam lu deh. Ama agi pangaran ka anak eh, dak apa lu lai tu ah. Ama agi lah pangaran lu eh. Ah, yo, anak apa tu mada? Mangecek ni deh, jawi ku ni deh. Nak ti lanjo lu. Tadi manga ama suruah? Manga ama suruah tadi? Cuci piring. Betul lah kakak. Kok di si Rasid makan? Ah, tu? Enggak cuci doh. Jan main api jo, lei. Abang ngecek tu. Pahlawan. Nak, masuak dalam rumah lai, ah. Dah masak aia lai. Ayolah, ah, minum dulu. Bonek bak di sawah, ya. Nak jawi long kuruang lai. Itu baju lah banyak baserak-serak. Manggang-gaya se dari tadi malala se karajo tu. Malawan ni kecek ni, ni. Deh, malenggok-lenggok lo. Masuak dalam rumah lai, Cupek. Hah? Nak apa tu mah? Aduh, anak amang udah itu deh. Pamanjo-manjo, tak ado mamanjo apa, manjo-manjo anak deh, deh. Ama gilo manjo, ama gilo kojo selingkuh yo nye. Minta bali ape? Bagi ajo taruih. Dah ado bagi tu, tapi ama mambuek-buek. Palawan nyo kini mode tu deh. Eh, masalah nyo ama lai. Ya, masuk kamar ni. Bang, masuk kamar ni. Bang, masak aia lu, dah, gosok kain lu. Bisuak ari karayo lo. Yolah, ama ka masak rondang ciek minyak. Ah, lah. Rusak lo si rumpuik ni. Sit. Oi. Ade. den cari tadi. Den biaso nyabik je sabik ni. Iyo. Macam-macam ampia koneh kaki den dek tadi. Labiah ampia umpik tadi. Apo tu? Ampia cewek. Eh. Sip, sip, sip. Ah, di. Di. Kau bungo aja gitu, cewek ni. Harum. Jadi, bela cewek lu. Ampia cewek tadi. Eh, Sit, Sit, Sit. Oi. Den cewek den tibo lo kini, Yang. Tu. Buek acara le mah. Ha, dak betul deh. Ha. Dah sabik tu, ampia harum tu, pai tu leh. Iyo. Ha, nyo tapi tibo, nonton le, nelpon le deh. Banyak nah cewek den lah nelpon babarapo kali juo. Lah, jak, jan tu sampai ipo yo tu kali. Iyo. Iyo. Nah, sudah nak enek lu. Ambiak lu. Mandi je lu. Mandi. Ah. Eh. Eh, lah nelpon lu. Nak kujul lu sudah. Halo, Dek. Mano, Dek? Eh, ko bang sadang meeting ah. Balakang kantua bupati. Iyo. Ah, sonto le lah abang kikin ko. Adi, adi. Lah. Di, baa caro. Ko manga lah yo. Eh, eh, yo, nyo lah ado makan cek lalin. Tanapak ni setan ni. Ado dak ka kanai bongi ni, gue. Dak. Dak. Eh, ko iyo den cak ayam ni. Bara bali apak den. Lamo kapalo apak den tu ah. Ko ayam ko baa ni. Tipe cewek. Apak ko. Malas lah nasib bako gak ayeh. Jadi ndak pamain geh. Dicolek di kandang jawi ndak lah ado deh. Ko di kandang ayam tu ndak lah ado deh. Caliak lah. Caliak ka rumah cek ni. Sid, Babang Rasid. Iyo, bulus. Onde, onde, onde. Buat kena kapak. Limo puik nyak bilo ka godang lele agi pupuik ade. Apak. Eh, Rasid. Rasid. Cewek apak? Eh, bontok-bontok bawek bak cewek ancak, eh. Culik tangan, Pak, culik, culik, Pak. Eh, nampak, Pak, tangan Pak babulu, Pak, dak ado babulu, Pak. Eh, nak ado di bawek, nama di bawek, eh? Dak ado, dak ado babulu, Pak. Sana masuk, sana masuk, ya. Kenal lah. Lancak tu, Pak. Nadia. Eh. Lancak. Yo, garu den. Walaupun modeko perangai ang sekolah dak sampai. Nak, baa dak sampai suko samo Rasid, anak samo anak, Pak? Dak obek, Pak, tadi. Yo, wak bontuik, bontuik itam kelik di kunyi. Ang pe bacewek ang tadi, den kurang kesal ang kang, ya. Tang rumpuik jawi dak agi makan. Dak pernah apa karajo tadi dah. Tak ado bah karajo di, eh, kesal bah di, eh, rumpuik jawi dak agi makan, eh. Ayam dak kukuang, kuang, kukuang, ah. Lah babaris dak tentara kamari, ah. Eh, ciek lah, Pak. Kamu cici-cici dang deh. Calon menantu. Yo calon menantu, Mang. Tapi karajo jan lupo. Iyo, Pak. Setuju. Heh, apak. Tadi beli ka beli kompor gas, tapi kita nak, Mak. Ces! Ko anak lah baliak, ah. Dadah! Manga! Manga! Manga lu? Julia ni mano, Julia ni? Buka lang lah. Ayam-ayam kini ang kakok ayam tadi pai bacewek ang. Pai bacewek karajo ang dari tadi. Manga masih lo tadi, ha? Rumpuik. Ah, tu, lah basabik rumpuik dah. Lai. Ma? Yo, Putri lah sudah. Mano tu rumpuik yang sabik deh? Ba, aku muka-muka aja ni baru. Eh, tanyo ka Putri leh. Acik tadi bacewek. Bah, Acik bacewek ah. Bukan cewek lah. Buruak. Ajo untuk kakak di bawah jo. Jan lawan jo adiak deh. Ancak ado tu. Ancak iya. Buruak. Nah, dia mah. Ramai cak lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ma. Deh, gadih. Iyo. Eh, baa ko namo samo anak Ma deh? Oh, awak yo ndak mandang ancakan, Ma, nyo yo bantuak baruak eh. Tapi yo awak cinta ka inyo. Apa si Rasid ni gitu lu bantuak? Ba bantuak apa? Pa! Eh, ba apa leh? Eh. Siko, siko, Papa lu. Ah, siko, siko, siko. Caliak. Deh. Oh, iyo. Sakik, Ma. Baik, lu bulu tangan Ma, gai, apa, gai? Baruak, iyo, mirip jo Rasid. Baruak, kan? Baliak amuah, Ma, ka baruak-baruak dah. Tapi apa romantis lu, Nadia? Makan ka boji. Oh, kanai ka boji. Patutlah Ma lah gadih. Jan makan aku, Sid. Ko lapa ko nai, Ma, Sid? Samo jo. Tagak lang, lai. Nak suruh makan. Kadang-kadang, den lah ko nak bongi tu siko, gai. Tu sia tu, Ma? Ah, iko, iko anak Ma ko. Ah, namonyo. Ah, Jupe namonyo ko. Iyo, Ma tu gadih, masa anak ndak gadih. Ancak anak Ma kan? Ha. Tapi ancak iko lah produk Ama nan lain, nan sukses cek nyo, nyo. Ko samo jo apak bantuak baruak. Tapi dapek calon minantu yang cantik lah, nak Ma. Untuang nak bantuak baruak anak-anak. Ndak, kalau bantuak manusia aja, Ma. PD-nyo tinggi ya, Ma? Oh, iya, harus. Anak mama ko cantik kan? Memang cantik. Amaknyo lai, tega bana ngecek amak anak e deh bantuak baruak. Ko culik lah, pagi dek tu subuak ayam saduak den ni. Culik tu. Ayam nan ancak-ancak den jua, den boleh konda kape ka rokok. Culik tu. Kelinci lagi makan, jawi olah lo, ayam olah lo. Anyo alun gak leh. Awak nan alun makan ni. Eh, duit tigo leh. Taruih. Da! Di mano, Da? Golak Da, gadang bana, ha, kalau puta-puta mancari, lah payah jalan, ha. Da! Weh, samo pe yang itu. Oi. Ngapo, Dik, ke? Sudah, ha. Nga Da, ka? Iko kiro ka kelinci, ha, untuak kurban bisuak. Apo lo kan kurban, dagiang tu lah ado, antah kelinci. Dek, urang-urang kelinci, ha. Bulu ka anu. Eh, mano kelinci siko di? Ilang. Banyaknyo. Ha, buek dek urang-urang. Iko kan udah kurban ko? Iyo. Ha, dek, dek. Ha. Iyo, gadang-gadang. Lu buliah pacik ko? Pacik lah. Alah, alah, mangamo lah untuak kurban, sok kuri lu, dek, sok. Amuah lah kuri tu. Iyo. Tapi abang tadi sedang meeting. Alat untuak meeting ni rusak tadi tu. Pado tu cak baliak lah, lagi makan kelinci deh. Yo, dak jadi dah meeting dah. Jadi deh, masinnyo rusak. Ado masin rumpuik ni rusak deh. Kati lah lu dak. Panak ni. Main. Apolah. Elok, Dek, dak tahu lu, Dek, ko. Payah lah ni, nyata ni, yo. Batambah namo, Dek, Dek, ko. Malam hari gitu, rumpuik jawi alun tagih leh. Jawi sangenek ji makan. Dek gara-gara Rasid tadi, sabik ni jawi deh. Cewek tibo lo. Ko dek gara-gara pamain tadi. Jawi leh cukuik sado. Makan e agak kurang tu. Ko dek gara-gara Rasid tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Kubang Kabau dan Jesse Daddy Channel mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Adha yang ke 1441 Hijriah. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Hai, welcome to my channel Kubang Kabau. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ke teman-teman yang lain. Nah, alai. Jangan lupa juga subscribe channel Jesse Daddy Channel. Iklan Oke, guys. Aku sudah ngasuh anak, guys. Ayam, guys, ayam. Anak. Ayam. Apa tu mirip? Nyo mirip, mirip. Nyo apa beda lah. Sedang babodong ayam. Rancak lah bungonyo. Ah, tangkok aja, tangkok aja, tangkok. Tangkok. Hei, jangan lai. Payah nang godang, ah. Wah. Eh, alai. Rancak, ya. dari kisah nyata. Hah? Nyo BO, woi.